Гуьржийчохь кога ира мел хӀоьттинарг ву иллиалан похӀма долуш. И бакъ хиларан бахьанех цхьаъ ду 2001-чу шарахь дуьненан юкъарчу историн, архитектуран, синбахамийн хазнаш Ӏалашъечу ЮНЕСКОс гуьржийн аьзнийн хазалла дуьненан полифонийн исбаьхьаллин хазна ду аьлла дӀакхайкхор. Гуьржийн исбаьхьаллин культурехь доккха дакъа дӀалаьцна аджарийн фольклоро. Ду цу юкъахь шира гуьржийн халкъан иллеш: шуьйра йовзуш йолу Охой нана, Ачарули. Шира аджарийн иллеш дукха хьолехь хеза церан къоман дезачу деношкахь. Оцу иллешка гойту церан Ӏер-дахаран хьелаш, даймехкан безам, муьлххачу хенахь даймахкан кхерам тӀехӀоттахь, мостагӀчух и ларбеш еш кийча хилар. ХӀара Вена ю, дуьненахь гӀараяьлла музыкан коьрта шахьар. Шуьйра йовзу кху гӀалахь шайн тоьлла композицеш кхоьллинчу исбаьхьаллин цӀераш: Моцарт, Бетховен, Шуберт, Брамс, Штраус, иштта кхидӀа берш. Ткъа муха нисделла немцой, гуьржий цхьаьнакхетар? ХӀун уьйраш ю церан цхьаьна гӀовгӀаш тасаяларш? ХӀун доттагӀалла, гергарлонаш? ХӀара Турманидзе Джамал ву. Цуьнга шега дуьйцуьйту вай, 3000 сов чаккхарма некъ хадош, стен валийна иза Австри. Я Джемал Турманидзе с Грузии. Я живу в Аджарии. Сан цӀе Турманидзе Джамал ю. Со Гуьржийчуьра ву, Аджарехь вехаш ву. Со шира иллеш, эшарш а Ӏамош, уьш дӀа а олуш болх беш ву. Муквари ансамблан куьйгалхо ву со. ВогӀу дӀа а олу иллеш деккъа Аджарин шира иллеш ду. Сан тобанехь 12 стаг ву иллеш олуш. Австри дахкарна Ӏалашо ю немцошна тхайн иллеш Ӏамор. Ну, мой отец занимался с этим и поёт очень хорошо. Иллеш олуш вара сан да а, аса хӀара болх бен 10 шо хан ю. Австрихой Гуьржийчу баьхкина хьошалгӀахь цхьа мур баьхьира. Цул тӀаьхьа тхо а кхайкхира цара кхуза. Австрийцы в моём доме тоже были два раза. Шозза хилла Австрера хьеший тхан хӀусамехь. Цара Ӏамийра фольклоран Аджарин иллеш. Ну, очень старые. Сегодня я, ну, как сказать, это семья. Тхан доьзалан ансамбль ю ала мегар ду хӀара, хӀунда аьлча сан ши кӀант ву кху юкъахь. Иллеш аьлла ца Ӏаш, оха хелхарш а до. Вообще-то 12 человек. Сан дедай, денаной бара дика аьзнаш долуш. Хаза иллеш, эшарш дӀа а олуш. Дедушка и бабушка тоже. Тахана оха лоькху эшарш, иллеш цхьанхьа дӀаязйина дац. Цара тоххара лоькхуш хезна, дагахь лаьттина, карладоху оха. И это не было нигде записано. Они так и слухом сохранили и передали нас. И мы тоже передаём. Пока мы не поём никакой. Тхайн иллеш доцург кхечу къаьмнийн иллеш цкъачунна ца олу оха. Амма тхуна дагахь ду тхайн репертуар шоръян. Другие тоже песни. А чеченские песни очень нравятся. Тхуна Ӏаламат чӀогӀа хазахета нохчийн иллеш, хелхарш. Тхуна-м хаа а хаьа уьш дӀаала, амма хӀинца а кийча дац уьш шуьйра довзийта. Танец и песня тоже похожи на. Тхан иллеш тӀехь дика болх а бина, уьш шардинчул тӀаьхьа нохчийн иллешка доьрзур ду тхо. Не кахетские, не гурианские песни, а только аджарианские песни. С этим занимаемся мы. Ещё надо много, много учиться, и потом, наверное, будем и чеченские песни тоже научиться. Позавчера был концерт в Вена. Кхузахь Венехь концерт хилира тхан хьастагӀа. Оха кхаамо 15-ех илли дӀаэлира. Австрихошца ши илли элира. Итак, очень прекрасная страна, прекрасный. Исбаьхьа пачхьалкх ю Австри. Вена ю хаза гӀала. Дика адамаш ду кхузахь. Тхуна дукха леррина леладо кхара хьошалла. Даккхий де тхо хӀара тхайн доттагӀалла дӀатасадаларна а. დედამთილო გამოიგარეს. ХӀара Турманидзе Джамалин воӀ Риваз ву. Ша дика вевзаш лор ву иза. Шен дахар медицинаца доьзнехь а ца дитало цуьнга иллеш алар. Лоьралла ца дало цуьнга исбаьхьаллех ца кхетча. Я Реваз Турманидзе, и я медицинский физик. Сан цӀе Турманидзе Реваз ю. Со медицинан физик ву. Карарчу хенахь доьшуш ву со, эскархойн лазартнехь болх а беш. Сан ши шо долуш волавелла со дуьххьара иллеш ала. В Грузии, в Батуми, это Аджарский район. Оха дуккха а концерташ ло Гуьржийчохь, Батумехь. Батуми сейчас, Вена, мы Венехь австрихошна гуьржийн иллеш, эшарш а Ӏамош болх бу дӀахьуш. Грузинские песни. Суна хазахета Вена. ЧӀогӀа хаза а, шира а гӀала ю хӀара. Концерташ ло оха кхузахь. У нас есть воркшоп здесь сейчас, даже у нас. Масалан, селхана университетехь елира оха концерт. Вчера была концерт. ХӀинца оха дӀаолу илли гуьржийн шира илли ду. И сейчас у нас тоже воркшоп здесь на грузинском песне.